Segala puji dan syukur hanyalah bagi Allah. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan sesiapa saja yang mengikuti petunjuknya hingga hari kiamat nanti. Bab yang kedua, kenapa saya intima atau memilih Islam. Bab kedua, saya mestilah Muslim di sudut ibadah. Ibadah di dalam Islam merupakan kemuncak bagi sifat kepatuhan, kerendahan kepada Allah, dan ia juga kemuncak betapa ia merasai keagungan Tuhan yang disembah. Ia menjadi anak tangga pertatihan di antara si hamba dengan Tuhannya. Okey, tentang ibadah ini ya, ada ayat Al-Quran dalam buku kita ini dirujuk, iaitu surah 51 ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya baca ayatnya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun innallaha huwal razzaqul matin. Terjemahan makna ayat, dan ingatlah aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Aku tidak sekali-kali menghendaki sebarang rezeki pemberian dari mereka, dan aku tidak menghendaki supaya mereka memberi makan kepadaku. Sesungguhnya Allah dialah saja yang memberi rezeki kepada sekalian makhluknya, dan dialah saja yang mempunyai kekuasaan yang tidak terhingga, lagi yang maha kuat kokoh kekuasaannya. Okey. Dari ayat yang mulia ini, Allah memberitahukan kepada kita apakah tujuan hidup kita, apakah matlamat hidup kita. Dalam hidup ini pasti kita ada tujuan. Kita sendiri datang ke sini tentu ada matlamat, ada tujuan. Okay, kita belajar dahulu apa matlamatnya. Tiada satu pun aktiviti yang dilakukan oleh seorang yang akalnya waras melainkan pasti ada matlamat, ada tujuan. Kalau kita pun ada sifat semacam itu, bagaimana pula dengan Rabbuna Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka melalui ayat yang mulia ini, Allah menginformasikan kepada kita bahawa Allah menciptakan jin dan manusia dengan tujuan matlamat untuk beribadah kepadanya, supaya kita menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau orang bertanya, apa matlamat dan tujuan hidup anda? Kalau ditanya pada setiap orang, dia punya jawaban yang berbeza. Biarlah Allah, our creator sendiri, yang menyatakan pada ayat ini bahawa tujuan dan matlamat kita diciptakan oleh Allah ialah to worship Him, illa liya'budun, al-ibadah. Okey, untuk merealisasikan tujuan ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan neraka, syurga. Allah mengutus para rasul dan membekalkan tiap-tiap rasul dengan sebuah kitab atau mushaf. Lalu untuk tujuan ini, akhirnya manusia terbahagi pada mukmin dan kafir. Demikian seterusnya.
Oleh itu tiap-tiap Rasul Allah yang diutus Allah kepada umatnya masing-masing mengingatkan umat mereka akan tujuan hidup ini, bahawa kita diciptakan Allah punya tujuan yang amat sangat agung, yaitu untuk beribadah, tunduk patuh taat kepada Allah. Perhatikan surah 16 ayat 36. Surah 16 ayat 36. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ba'athna. Betul tak ayat itu? Walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Itu ayatnya. Terjemahan makna ayat. Dan sesungguhnya kami telah mengutus seorang rasul untuk setiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah sahaja dan jauhilah taghut itu. baik, itulah dia misi yang dibawa oleh setiap rasul. Pada asalnya manusia ini diciptakan oleh Allah dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiap-tiap insan ini diciptakan oleh Allah. Dalam surah 7 172, surah 7 ayat 172. Kami ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Okey, sampai situ saya hingga hujung ayat. Terjemahan makna ayat. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka seraya berfirman, bukankah aku ini Tuhanmu? okey. Mereka menjawab, betul, engkau Tuhan kami menjadi saksi. Okey, inilah naluri, insting setiap manusia diciptakan oleh Allah di atas fitrah tauhid. Di atas fitrah tauhid. Manusia diciptakan dengan membawa insting belief in oneness of Allah, and none of them yang deny Allah sebagai their creator. Semuanya sudah beriman, tiap-tiap insan. Okey, kemudian kama qala Rasulullah dalam sebuah hadis, pada asalnya manusia ini mentauhidkan Allah, hinggalah syaitan menyelewengkan mereka dari fitrah ini pada generasi manusia, generasi yang ke-10. Menurut Abdullah bin Abbas, dari Adam hingga generasi ke-9, semua manusia di atas fitrah itu, believe and worship Allah alone and none else, hingga datang generasi yang ke-10. Dalam hadis Rasul, fajtalathumush syayatin. Pada asalnya manusia mentauhidkan Allah, tapi kemudian diselewengkan oleh syaitan dari tauhid, lalu mereka mula menyembah Tuhan. Coba tengok kalimah Tuhan berkali-kali, Tuhan. Mereka menyembah. Siapa generasi yang ke-10 ini? Generasi yang
ke atas mereka, kepada mereka Allah mengutus Rasul yang pertama. Siapa dia? Nuh alaihissalam. Dalam Al-Quran ada surah 71, nama surah itu surah Nuh. Saya nak rujuk satu ayat saja, ayat 23. Nabi Nuh diutus oleh Allah pada kaumnya untuk mengembalikan mereka pada fitrah tadi itu. Surah 71 ya, surah 71. Surah 71, 71 ni surah Nuh. Okey. Dari mula saya ingin baca dahululah. Nabi Nuh berkata pada umatnya menurut firman Allah. Saya baca dulu ayat 3. Apa kata Nabi Nuh? Ayat 3. Baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un. Terjemahan makna ayat? Itu sembahlah Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadanya. Okey. Apabila Nuh menyeru umatnya to worship Allah alone, itu mengindikasikan umatnya telah menyeleweng keluar dari fitrah tadi, kerana mereka sudah menyembah 5 berhala yang besar. Tengok ayat 23. Ayat 23. Baca Hafiz. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddaw wa la suwa'a wa ya'uqa wa nasra. Terjemahan makna ayat. Dan mereka berkata, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu, dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, dan janganlah pula Suwa, Ya'ud, dan Nasr. Okey, ada notaka kita. Siapa mereka 5 orang? Yang 5 orang ini adalah berhala, apa namanya? 5 orang tadi, iaitu Wad, Suwa, Ya'ud, Ya'uq dan Nasr adalah nama berhala-berhala yang terbesar pada kabilah-kabilah kaum Nabi Nuh, yang pada asal semulanya nama itu nama siapa? Orang-orang soleh. Okey. Jadi kita cerita sikitlah dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yang dinukilkan oleh Al-Hafiz Ibn Katsir dalam tafsir Al-Quranul Azim. Dari Adam hingga generasi yang ke-9, mereka masih mentauhidkan Allah. Generasi ke-9 setelah Adam meninggal dunia, ada atau dari keturunannya yang dipilih oleh Allah menjadi nabi, seperti Syis dan anak-anak Adam hingga pada generasi ke-9. Generasi ke-9 mereka guide, dipimpin dalam urusan hidup dan agama oleh 5 orang yang saleh ini. Wad, Yaghuth, Ya'uq, Suwa' dan Nasr. Ini dahulunya orang-orang saleh. Mereka bukan nabi, tapi mereka punya peranan untuk membimbing umat dalam mentauhidkan Allah dalam keagamaan. Lalu kelima 5 orang saleh ini meninggal dunia. Bagi mengenang jasa baik mereka dan menghormati mereka, maka generasi ke-9 mereka buat patung. Buat patung untuk apa namanya sebutnya, untuk mengenang saja. Monumen lah 5 orang. Kemudian generasi ke-9 tiada lagi. Lalu datanglah generasi yang ke-10. Satu generasi itu tidak kurang dari 100 tahun. Jadi dari Adam pada generasi 10 ni, menurut Abdullah bin Abbas 1000 tahun jalan.
wajar kalau 100 tahun satu generasi itu hilang ya. Jadi yang ke-10 ini, sebab generasi ke-10 dengan 9 pun dah 100 tahun, mau dengan Adam 1000 tahun, sudah menjadi cara ataupun fenomena hidup manusia. Bila satu generasi ini jauh dari generasi berikutnya, mesti akan ada perubahan nilai. Kita ni orang Melayu, belum 100 tahun. Orang Melayu itu dikenali sebagai bangsa yang ramah tamah, sopan santun, menghormati orang tua. Itu Melayu yang genuine mungkin. Tapi yang gentle sudah ada perubahan. Betul tak yang gentle ni? Apalagi gentle. Sudah ada perubahan. Kepada orang tua, kepada cikgu. Betul tak? Kita dulu pada ibu dan ayah, Masya Allah, hormat. Hari ini kita dengar anak-anak menderhaka. Bahkan ada anak yang mungkin membunuh ibunya. Bukan hanya merompak, mengambil barang kemas ibunya, tapi malah ibunya pun dijadikan emas. Pelajar-pelajar hari ini pada cikgu sudah kurang asam. Dulu lebih asam, sekarang kurang asam. Cikgu hari ini tidak dihormati. Di Indonesia baru saja isu 2 minggu yang lalu. Cikgu itu dia mencubitlah muridnya kerana dia nakal. Lalu bulan ini report pada ayahnya, dan ayahnya mengamuk, report ke polis. Akhirnya masuk mahkamah dan dipenjarakan cikgu. Ini tengah hangat isu ini. Di sini seperti itu. Cikgu dulu kita segan tengok cikgu, bukan begitu, menghormati. Hari ini tidak ada hormati. Yang saya ingin katakan bahawa ada perubahan nilai. Dulu orang Melayu jarang yang telanjang, orang Melayu jaranglah ya. Kalau dia nak keluar pun dia akan ambil kain apa tu? Kain tarik kaki, kain batik lah. Kain apa namanya? Kain batik lah. Akan ditutup, lalu dia jalan lurus saja lah. Dan powernya di sebalik pokok. Tengok. Nak tengok anak gadis Melayu ketika itu, mahal. Bila tingkap terbuka je, terbeliak. Padahal emaknya yang nampak. Gitu. Tengok Sudin, bukan pakai SMS, dia pakai botol dia. Sekarang pakai WhatsApp, pakai Skype. Botol sekarang dah dijual. So, ada itu masih ada. Penghormatan itu masih ada. Belum 100 tahun, nilai-nilai ini sedang berubah. Dulu di kampung saya, kalau ada perempuan merokok, image kami semua orang kampung mesti dia pelacur. Apalagi kalau dia muda. Dan kadang-kadang dia merokoknya pun dia sembunyi-sembunyi. Hari ini trend baru, anak-anak Melayu yang perempuan sudah tidak ada segan silu, tidak ada orang dihormati. Jadi isunya sudah menjadi sunnah perjalanan hidup manusia. Dari satu generasi ke generasi berikutnya akan ada perubahan. Kalau towards yang positif, it doesn't matter. Tapi masalahnya getting worse and worse and worse and worse. Apalagi di zaman kita serba terbuka dengan teknologi IT. So itulah yang berlaku. Kembali kita di generasi 10 berubah daripada generasi 9. Jauh masanya. Dan mereka sudah mengabaikan urusan agama. Sebiji macam umat Islam pada generasi kita. Pada hadis 40 akhir zaman, Rasulullah menyebut salah satu tanda-tanda akhir zaman, umat Islam tak peduli dengan agama. Ada umat Islam yang tidak mempelajari agamanya sendiri. Ini real. Hari ini berlaku. Umat Islam tidak menghargai agamanya.
kita kan kadang-kadang ada di minda. Kalau anak kita ni tak boleh diterima di mana-mana college, university, sudahlah, daripada engkau menganggur, engkau masuk pondok lah, belajar agama aja lah. Pilihan terakhir yang dianggap agama tu entah sampah entah. Kalau anak pun nak memilih aliran agama, apa dia tak salah dengar agama ni? Nak ambil agama, engkau nak makan apa? Makan besi lah mak. Orang lain makan nasi, saya makan besi. To that extent, tanpa kita sedari, kita telah meletakkan agama begitu rendah. Bahawa kalau orang tu belajar agama, dia pasti mati dan tidak makan. Sebaliknya kita sanjung yang belajar sains. Jadi kalau ada sistem pendidikan hari ini, lepas exam SPM yang dibanggakan apa? Emaknya dan ayahnya pun berdegur-degur jantungnya dapat berapa A ni anakku. Itu ayam kan? Berapa ayam? 20 ekor ke? 17 lah. Dan itu yang diwar-warkan oleh media massa. Dapat 17, 20 hebat. Tapi akhlak runtuh. Dulu ada budak mana ya? Budak Johor ke yang dapat 20 kan? Siapa nama budak? Kemudian ke UK. Dan bagaimana akhlak? Mungkin kita melahirkan budak-budak yang inteleknya tinggi, kemampuan, tetapi ruhiyahnya, spiritual aspeknya nyaris kosong. Ramai anak-anak kita, jangankan di luar negara, dalam negara pun kehilangan nilai-nilai. Kerana sistem pendidikan hari ini hanya sekedar memfokuskan untuk kekuatan kemampuan intelek, tidak spiritual. Akibatnya lahir hebat, profesional, tetapi maafkan saya, dia menipu. Dia ambil rasuah. Yang mengambil rasuah yang besar-besar itu orang yang belajar agama ke? Yang Sanawi 4 ke? Form 1 ke? SRP? Semuanya sarjana. Orang-orang hebat. Kenapa itu berlaku? Di sini ada sistem pendidikan ruhiyahnya. Ini tanda akhir zaman. Dan apa yang Rasulullah nyatakan pasti menjadi realiti. Bila menjadi realiti, kita harus bersedia bahawa masa terlalu suntuk, masa terlalu singkat, sementara kerja begitu banyak. Apalagi dalam urusan bagaimana kita nak selamat hidup setelah datang ajal kematian. Kenapa pada masa itu kita akan bersendirian di hadapan Allah. Orang-orang yang selama ini menyokong, mendukung kita, pengikut kita yang ramai, mereka tidak akan bersama kita. Itu sunnah dalam kehidupan. Berubah. Oleh itu dalam satu ayat, saya ingin hubungkan dengan diri kita sebagai orang mukmin. Surah 57 ayat 16. Allah menegur kita, Allah menasihati kita, Allah mengingatkan kita. 57:16. Baca. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqqi wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirum minhum fasiqun. Jemaah makna ayat. Belum tibakah waktunya bagi orang yang beriman untuk secara khusyuk mengingati Allah dan mematuhi kebenaran yang telah diwahyukan kepada mereka. Dan janganlah mereka melakukan seperti orang yang telah menerima kitab sebelum itu, kemudian mereka melalui masa yang panjang sehingga hati mereka menjadi keras dan kebanyakan di antara mereka menjadi orang yang fasik. Saya rujuk dahulu ayat penghujung ayat itu. Janganlah orang beriman punya perangai seperti umat-umat terdahulu yang telah kami berikan kitab pada mereka. Maksudnya
Ahlu Taurat, people of scripture itu Yahudi Taurat dan Kristen Injil. Telah berlalu masa yang panjang antara Rasul yang dibekalkan Taurat dan mereka ini. Kalau Yahudi merujuk pada Yahudi yang ada di Madinah pada masa itu, kitab Taurat dianugerahkan, diberikan Allah pada Musa AS. Antara Yahudi Madinah dengan Nabi Musa itu jaraknya tidak kurang 1000 tahun. Could be more. Allah sebut tadi telah berlalu masa begitu panjang, 1000 tahun. Orang Kristian yang punya Injil dengan Isa AS tidak kurang dari 600 tahun. Kerana Nabi Isa Rasulullah lahir tahun 560 Masih. Dia jadi Rasul usia 40, berarti sudah 600 tahun ya. Tidak kurang dari 600 tahun. Nabi hijrah lagi, lebih 600 tahun. Jadi mereka ada kitab Taurat dan Injil, tetapi mereka neglect, mereka mengabaikan, membiarkan. Kitab dah letak di rak dan hidup mereka mengikut yang on choice lah. Mereka mengikut hawa nafsu masing-masing. Kemudian kita bandingkan diri kita. Jarak antara kita dengan Rasulullah berapa tahun hari ini? Kalau ikut kalender Islam berapa tahun? 1437 tahun. Tengok, hampir sama dengan orang-orang yang 1437 tahun. Ini pun takwim ini dimulakan pada pemerintahan Umar. Sebelum Umar, Rasulullah 23 tahun dan Abu Bakar 3 tahun lebih kurang, 26 tahun. 37 tambah 26 apa? 61. Betul? 1461. Menurut riwayat Al-Baihaqi, keberadaan umat Islam di atas muka bumi ini dari zaman Rasul tidak akan lebih dari 1500 tahun. Tadi 14 berapa? 7. Plus tadi, plus 23 plus 26. 1461. Kalau 1500 tahun berapa baki? Umat Islam akan hanya ada di atas muka bumi sebelum kiamat. Tidak mungkin lebih dari 1500 tahun. Jadi segalanya dinyatakan Rasulullah hari ini menjadi realiti. Jarak kita dengan Rasul dan Al-Quran 1400 tahun. Okey, hampir sama dengan Yahudi. Kedua, tadi disebut dalam ayat itu mereka ada kitab. Kita sekarang ada kitab tak? Ada kitab tak? Ada kitab Al-Quran. Mereka mengabaikan Al-Quran hingga akhirnya menjadi kasar, kesat jiwa mereka, keras hati mereka. Bagaimana dengan kita? Bukankah umat Islam juga mengabaikan Al-Quran? Ada umat Islam yang membaca Al-Quran hanya pada bulan Ramadan saja. Si baik ada bulan Ramadan. Kalau tidak mungkin tak pernah baca. Ada tak? Menurut anda ada tak pernah nampak tak umat Islam tak pernah baca Quran? Lepas nikah dia tak baca lagi. Senikah tu masuk TV kan? Nanti dibacakan orang. Dia sudah mati. Baca saja jarang. Diri kita, adakah kita dalam menjalani kehidupan kita ni mengikut panduan ini Al-Quran? Tidak, jawaban. Jadi sebenarnya amaran Allah tadi supaya kita jangan seperti orang Yahudi dan Kristen. Rupanya kita tak dengar amaran Allah, kita abaikan. Hingga akhirnya sebagian umat Islam perangainya sebiji macam Yahudi dan Kristen. Al-Quran hanya diletak di mana-mana tempat, dianggap sebagai sacred. Kalau pasal pegang Quran, marah dia, ada wudu tak? Bukan main. Sampai bergaduh.
Lalu kalau orang non-muslim pegang, marah, ini kitab kami, don't touch it. Wow, mentang-mentang dia perkasa, marah betul. Padahal dia sendiri baca pun tidak, baru belajar qiraati ba. Umur 80 tahun baru start. Tapi marah bila orang non-muslim touching Al-Quran, atau bila kita touching without wudu. Tengok umat hari ini. Dalam daily activity, adakah kita sudah Quranik? Masih jauh. Jadi rupanya apa yang sudah berlaku pada umat terdahulu hari ini berlaku. Berarti Allah mengingatkan di awal ayat tadi, bila lagi umat Islam ni nak tunduk patuh kepada Allah dan mengikuti panduan yang benar. Coba anda renungi ayat itu. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala 'alaihim minal haqq. Ulang dan ulang, hayati ayat itu. Ini reminder, teguran dari Allah kepada kita, kerana kita hari selama ini jauh dengan Al-Quran. Kita mengabaikan Al-Quran. Okey. Sebalik pada kisah Nabi Nuh, generasi ke-10, kerana sudah panjang lama masanya, mereka pula jahil terhadap agama, maka datanglah syaitan mengambil kesempatan dalam kesempitan. Kata syaitan, you all tahu tak patung-patung ini? Sebenarnya patung ini adalah Tuhan-Tuhan datuk nenek moyang kamu dahulu yang mereka menyembahnya. Dengan bisikan syaitan, akhirnya generasi 10 mulalah menyembah berhala-berhala itu. Okey? Dan Allah mengutus bila manusia sudah menyeleweng dari fitrah tadi, diciptakan Allah di atas fitrah tauhid. Bila dia turn away, Allah tidak menghendaki itu. Dia nak supaya balik lagi ke pangkal jalan. That is why Allah menunjuk Nuh AS di tengah-tengah generasi yang ke-10. Nuh itu one of them. Maka tadi dalam ayat yang ketiga, Nabi Nuh berkata apa menurut firman Allah? Ani'budullah. Tengok seruan Nabi Nuh. Ketika dia menyeru worship Allah, menunjukkan umatnya sedang menyembah apa? Tuhan-Tuhan yang lain. Bila manusia tetap mentauhidkan Allah, tidak menyembah Tuhan yang lain, Allah tidak akan mengutus rasul, tapi ada di tengah-tengah mereka seorang nabi atau orang soleh. Bila ada rasul, itu mengindikasikan umat sudah turn away dari fitrah. Demikian from time to time hinggalah ke zaman Rasul yang terakhir. Masa itu musyrikin Makkah menyembah Tuhan-Tuhan yang banyak. Antaranya yang famous, popular, apa nama Tuhan mereka di Makkah itu? Lata, Uzza, Manat. Dan di dalam dan di luar Ka'bah didapati ada 360 berhala. Tempel mereka lah. Belum lagi ada yang sifatnya Tuhan itu bersifat private lah. Masing-masing orang tokoh-tokoh mereka punya Tuhan di rumah sendiri. Itu Tuhan yang sharing dengan orang lain. Ada Tuhan yang khusus di rumah. Begitu pada masa itu. Maka Nabi diutus oleh Allah. Ketika mereka sudah menyeleweng dari fitrah tadi, pasti Allah turunkan seorang Rasul. Soalnya itu dalam Al-Baqarah 213. Al-Baqarah 213. Sila rujuk surah yang kedua ayat 213. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah 213. Okay. Kana an-nasu ummatan wahidah. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم
yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Terjemahan makna ayat, manusia itu adalah umat yang satu. maksudnya umat yang satu itu umat yang mentauhidkan Allah pada asalnya. Kemudian Maka Allah mengutus para nabi sebagai pemberi khabar gembira dan pemberi peringatan okey, dan bersama mereka Allah turunkan sebuah kitab yang benar. Jadi pada asalnya manusia itu mentauhidkan Allah hinggalah generasi yang ke-10 tadi. Asalnya ummatan wahidatan, umat yang satu itu umat yang menyembah Allah sahaja. Tapi kemudian kata Rasulullah, syaitan yang menyelewengkan mereka, dan faktor dalaman karena kejahilan mereka terhadap agama. Akhirnya mereka menyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Demikian dari satu generasi ke generasi berikutnya hinggalah pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah pun menyeru umatnya dengan seruan para rasul sebelumnya, itu mengajak umatnya kembali kepada tauhid, supaya beribadah hanya kepada Allah saja. Rujuk surah 21 ayat 25. 21 25. Bukan hanya rujuk tapi baca. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Okey, terjemahan makna ayat. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami mewahyukan kepadanya bahawasanya tidak ada Tuhan yang selain aku, maka sembahlah olehmu sekalian bukan aku. Okey. Jadi misi para rasul semua sama. Mengajak umat masing-masing kepada apa? Tauhidillah. Kepada beribadah hanya kepada Allah. Okey. Demikian kalau kita rujuk surah 7 secara cepat saja. Mula ayat 59. Ini Nabi Rasul yang pertama yaitu Nuh. Surah yang ke-7 ayat 59. Nabi Nuh berkata pada kaumnya apa? Pada ayat 59. Wahai kaumku, sembahlah Allah sekali-kali, tak ada Tuhan bagimu selain daripada Allah. Itu Rasul yang pertama. Tengok Rasul yang kedua ayat 65. Nabi Hud pun menyampaikan seruannya seperti Nabi Nuh. It's no different. Okay. Kemudian tengok Nabi Saleh ayat 73. Ayat 73. Nabi Saleh pun menyeru umatnya u'budullah, worship Allah. Okey, kamu tidak ada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat 85. Nabi apa? Syuaib. Okay. Orang Jawa panggil Sungib. Nabi Syuaib. Apa kata kepada kaumnya? U'budullah. Betul? Sama tak? Ma lakum min ilahin ghairu. Begitulah beberapa rasul. Hinggalah pada Musa alaihissalam. Kisah Musa mula daripada ayat 103 dan seterusnya, dan terakhir saya nak rujuk ayat 158. 158. Ini rasul yang terakhir. Nanti anda baca lagi lah ya selengkapnya. Saya lompat saja ke 158. Kalau tadi rasul-rasul itu menyeru ya qaumi, oh my people, tapi di sini wahai sekalian manusia. Ini siapa yang diutus kepada seluruh manusia? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk seluruh manusia. Dia tidak mengadreskan oh my people, tak. Semua manusia. Inni Rasulullah ilaikum jami'a.
alladzi lahu mulku qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a alladzi lahu mulku samawati wal ard nakir apa la ilaha illahu. Sama misinya. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, diibadati, ditaati melainkan Allah. Dia itu Allah. Begitulah. Dan sekarang saya tanya, di zaman kita hari ini ada tak orang yang menyembah Tuhan selain daripada Allah? Ada tak? Nah, kalau ada, siapa sekarang nak membawa mereka kembali pada fitrah? Jangan tunjuk orang lain, tunjuk diri sendiri. It's our responsibility untuk mengembalikan mereka pada fitrah. Sampaikan kepada mereka yang menyembah patung berhala. Dan di negara ini ada orang macam itu. Ayo sampaikan misi ini. Soal nanti mereka nak dengar ke tak dengar, terima tak terima, itu bukan isu. Tidak semua Rasul yang diutus oleh Allah ini semua umatnya menerima. Betul tak? Majoritinya against them, menolak Rasulullah. Dan tidak ada seorang Rasul melainkan dihalau oleh umatnya sendiri dari kampung halaman mereka, termasuk Rasulullah. Rasulullah itu dihalau oleh penduduk Makkah. Disebut hijrah juga. Ketika Rasul baru saja mendapat first revelation, dibawa oleh istrinya radhiyallahu anha Khadijah, berjumpa dengan bapak saudaranya yang well versed, tahu bahasa Hebrew, tahu Taurat dan Injil, yaitu namanya Waraqah bin Naufal. Dibawa kepada Waraqah bin Naufal dan diceritakan apa yang berlaku kepada Rasul. Antara nasihat beliau, wahai Muhammad, tidak seorang pun sebelum ini, sebelum kamu, yang didatangi oleh namus. Namus itu maknanya dalam bahasa Hebrew malaikat Jibril. Tidak ada seorang pun yang didatangi oleh malaikat Jibril, melainkan semua mereka dihalau dari kampung halaman mereka. Terperanjat Rasulullah dan berkata, awa mukhrijuyya, adakah penduduk Makkah pun akan menghalau saya? Kata Waraqah, iya, sekiranya aku masih muda, pasti akan aku bantu kamu. Dan few days later after that, dia meninggal dunia. Dan akhirnya pernyataan beliau benar. Rasulullah dihalau dan berhijrah ke Madinah. Jadi Rasul diutus kerana penduduk Makkah sudah menyembah banyak berhala. Jadi harus didakwahi, diseru kembali kepada fitrah yang Allah ciptakan mereka di atas fitrah tauhid tadi pada surah yang ke-7 172. Dan fitrah itu tidak akan hilang sebenarnya. Coba anda rujuk untuk lebih faham surah 7 tadi ayat 172, anda rujuk ada another explanation for the ayat surah 30 ayat 30. Surah 30 ayat 30. Surah Ar-Rum surah 30 ayat 30. Surah itu namanya surah Ar-Rum. Okay. Baca. Fa'atim wajhaka lid-din hanifa Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha. Teruskan. La tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Di mana ya? Maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Islam sesuai fitrah Allah disebabkan dia telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tadi surah 7 172 kan? Terusnya tidak ada perubahan pada syariat Allah. Itulah agama yang lurus, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Itu dia. Jadi fitrah itu tidak akan berubah, tidak akan hilang. Maknanya setiap orang pada diri dan jiwanya ada insting itu, belief in existence of God.
believe in Allah Subhanahu wa taala. Hanya kemudian dalam perjalanan hidup manusia berbagai faktor dalaman dan luaran, akhirnya mereka menyembah berhala atau apa-apa yang disembah selain pada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu Allah mengutuskan para rasul. Tadi saya baru baca 2-3 word saja pada surah Al-Baqarah ayat 213. Dahulu manusia adalah pada agama yang sama, tapi kemudian setelah berlaku perselisihan, akhirnya mereka bermacam-macam agama, menyembah Tuhan-Tuhan yang banyak. Diutuslah para rasul dengan membawa good news and warning. Tadi pada surah Al-Baqarah 213. Dan ada ayat yang seiras dengan Al-Baqarah 213. Ini please refer surah 4 ayat 165. Rusulan mubasysyirin wa mundhirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjah ba'da rusul. Chapter 4, 165. Baca terjemahan mana ya? 165. Rasul-rasul itu merupakan pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Maka tidak ada alasan bagi manusia untuk membantah Allah setelah rasul-rasul itu diutuskan. Okey. Jadi itu. Maka Allah mengutus para rasul from time to time, hingga tiada satu pun bangsa atau umat di atas muka bumi ini melainkan Allah telah mengutus pada umat itu seorang rasul. Please refer surah 35 ayat 24. 35 24. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayat? Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Mana ayat? Sesungguhnya kami mengutuskan engkau dengan membawa kebenaran. Kau itu Rasul Muhammad SAW dengan membawa kebenaran sebagai apa? Pembawa berita gembira dan sebagai pemberi peringatan. Okay, next. Dan tidak ada satu pun umat melainkan telah ada dalam kalangan dahulu seorang rasul pemberi peringatan. Tiada satu pun umat melainkan Allah telah mengutus pada mereka seorang rasul pemberi peringatan hingga rasul terakhir. Nah, setelah Rasulullah meninggal dunia, kata Rasulullah, la nabiyya ba'di, tidak ada lagi nabi setelah aku. Rasulullah itu menurut Allah dalam surah 33 ayat 40, dia sebagai penutup para rasul dan nabi. Surah 33 ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Itu dia, sini ayatnya. Terjemahan mana ayat? Muhammad itu bukanlah bapa seorang di antara kamu, tetapi dia adalah utusan Allah yang Maha mengetahui segala sesuatu. Teruskan. Wahai orang yang beriman. Jadi dia itu Muhammad adalah Rasulullah dan apa? Penutup nabi-nabi. Maka kata Rasulullah, tidak ada nabi setelah aku. Yang akan muncul, kata Rasulullah, nabi-nabi palsu. Hingga hari kiamat, bilangan nabi palsu ada 30 ekor, 30 orang. Nah, Melayu sudah punya nabi. Okey. Hebat ni bangsa kita ni. Kita tak pernah terlintas akan ada seorang Melayu mendakwah
Katanya, aku utusan Allah untuk Melayu saja. Namanya Kahar Ahmad di Zunegara. Kita tidak tahu apa keputusan Mahkamah Syariah di Shah Alam. Apa dia, kemana saya pun tak pasti. Tapi dia sudah resign katanya. Jadi berarti ada kekosongan itu. Dia bolehlah diisi. Hopefully dia bukan nombor 29. Dia tinggal seekor lagi. Kiamat. 30 orang akan mengaku Nabi. Kata Rasulullah, mereka adalah dajjalun kadzabun. Dajjal, pendusta. Allah sudah sebut Muhammad adalah penutup para nabi dan rasul. Okey. Sekarang saya bertanya. Setelah Rasulullah SAW meninggal dunia, zaman kita sekarang, ada tak orang yang menyeleweng dari tauhid? Yang menyembah berhala ada tak? Di mana-mana. Jadi tugas siapa sekarang? Umat. Umatnya kita, saya dan every one of us, we are responsible to save others from hellfire. Datangi mereka, dakwahi mereka. Jadi kita ini kelanjutan meneruskan tugas Nabi. Rasulullah berpesan. Saya bagi satu saja pesanan Nabi. Sampaikan oleh kamu apa yang kamu tahu dari ajaran aku, walaupun kamu tahu hanya berapa ayat. Satu ayat kan? Nah, anda sudah hafal surah Yasin berapa ayat? Sudah disampaikan belum? Nah, nampak kan belang kita sekarang. Nabi kata walau satu ayat, sampaikan kepada orang. Ajarkan, sebarkan. Di sini kita. Tugas ini belum kita laksanakan secara maksimal. Bahwa seorang muslim itu ditugaskan bukan hanya to worship Allah, tapi juga untuk mengajak orang lain kepada tauhid. Yang nampak di masyarakat hari ini, orang yang dahulunya non-muslim, lalu Allah memberi taufik dia ke dalam Islam, dia jadi aktivis dakwah. Betul tak? Kita lebih lama keislamannya dari mereka itu. Tapi di tangan kita ada tak yang masuk Islam? Sudah berapa orang? Nah, kan? Tak ada. Ustaz Hussein ni ada berapa orang masuk Islam? Saudara Firdaus Wong, Syuhaib Web kan? Dan banyak lagi aktivis dakwah. Saudara Sylvester, Ayub, Lim Joy Oi, di tempatan kita yang masuk Islam, Usama. Kita sudah jadi aktivis. Mereka belum hafal surah Yasin. Saya pernah duga salah seorang di antara. Saya jumpa dengan Firdaus. Kami ada satu program, dia belum hafal Yasin. Oh, saya kata saya sudah hafal Yasin dari kecil. Tapi tidak seorang pun masuk Islam kena usaha saya. Dia berapa orang? Dia baru tahu berapa ayat. Mungkin 1-2 ayat, tetapi dia sampaikan. Kita simpan dalam jam. Itu masalahnya. We are not a good Muslim until kita meneruskan perjuangan Rasul. Saya selalu sebut, kalau dibandingkan, diumpamakan lari 4x100, 4 orang kan? Orang yang pertama pegang baton. Orang yang pertama adalah Rasul. Lari dan baton itu diberi pada siapa? Generasi kedua. Para sahabat, betul? Sahabat dibagi pada tabi'in, betul? Tabi'in dibagi kepada tabi'in dan terus sampai ke KL berhenti. Ya, disimpan dalam rakyat. Akhirnya Quran lama-kelamaan suci dalam debu. Ini kena dibuka. Macam mana dibuka? Tak ada wudu? Tak buat. Itulah diri kita. So Allah menegur, bila lagi kita akan tunduk, patuh, taat kepada Allah.
dan mengikuti Al-Quran. Tadi surah 57 ayat 16 saya minta anda balik itu direnungkan. Balik kepada perbincangan kita. Jadi tujuan hidup kita adalah to worship Allah. Isu kedua sekarang, apa itu ibadah? Saya dapati dalam buku kita ni ada ayat yang kedua yang selalu kita baca dalam doa iftitah. Diambil dari surah 6 ayat 162 163. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Itu surah 6 162 163. Kita sudah hafalan dari kecil ni. Bila masuk gear saja salat Allahu Akbar terus baca tu wajib terus. Lepas itu apa? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lepas itu mertua pun tanya, "Mat, apa maknanya engkau baca?" Nampak menantu hanya auto rupanya dia enjinnya auto tapi tak faham pun. Kata menantunya, "Abah sendiri macam mana? Apa tak?" "Alah, engkau takkan tanya aku pula. Aku tanya engkau." Rupanya dua-duanya 5 kali 7. Sama lah kita. 2 kali 5. 2 kali 5. Itu realiti kita. Okey. Jadi ayat yang mulia ini sebenarnya kalau saya boleh katakan mendefinisikan apa itu ibadah. Ternyata kalau kita tengok terjemahannya, katakanlah sesungguhnya salatku. Yang kedua apa? Nusuk tu sacrifice. My sacrifice, ibadah. Ketiga apa? Hidupku. Keempat, matiku. Untuk siapa semuanya? Semua dah ada tujukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Lillahi rabbil alamin. La syarikalah, yang tiada sekutu baginya. Jadi para ulama, saya nak bagi tahu pada anda, tidak ada definisi dalam Quran atau dalam sunnah Nabi apa itu ibadah. Maka para ulama kita yang terdahulu, mereka memberi definisi mengikut kemampuan mereka dan dari angle yang berbeza. Tapi saya terbaca ada satu definisi yang agak komprehensif yang diberi oleh Ahmad Abul Abbas Ahmad Taqiyuddin. Beliau kata begini, ibadah itu ialah ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al al-zahira wal batinah. Ibadah itu ialah satu nama atau istilah yang mencakup, merangkumi segala sesuatu yang disukai dan diridai Allah berupa ucapan dan perbuatan yang zahir dan juga yang batin. Sebenarnya tak ada komprehensif ni. Ibadah ialah satu istilah yang mencakup segala sesuatu yang disukai dan diridai Allah berupa ucapan dan perbuatan sama ada yang zahir maupun yang batin. Sangat komprehensif itu. Ibadah ialah satu istilah, satu nama yang mencakup segala sesuatu yang disukai dan diridai Allah berupa ucapan dan perbuatan yang zahir dan juga yang batin. Kalau kita lihat ayat yang sedang kita kaji ini, salatku sacrifice. Okay. Salat ini, di dalam salat ada aktiviti dalaman, yaitu niat. Niat tempatnya di mana? Dalam hati. Kedua, ada ucapan, aqwal, ucapan. Dalam salat kita ada berzikir dan doa kepada Allah, baca Fatihatul Kitab, doa iftitah, surah Al-Fatihah atau surah yang lainnya, rukuk, ada tasbih, ada tahmid dan sebagainya. Kemudian ada perbuatan, kan kita move from satu rukun pada rukun yang lainnya. Jadi lengkap, dalaman, luaran, ucapan dan juga perbuatan.
Contoh saja. Salat. Kemudian nusuk, konsep of sacrifice. Nusuk kadang-kadang diterjemahkan ibadah. Nusuk ini, kalau anda pernah, kalau dalam musim haji ada disebut apa? Manasik. Pernah dengar? Manasik haji, ya? Manasik is a plural dari mansakun. Mim, nun, sin, kaf. What does mean mansak? Mansak itu maknanya tempat dan masa untuk mengerjakan nusuk, ibadah. Dalam ibadah haji, kita ada buat slaughtering of animal. Betul? Yang disebut kurban, kan? Itu disebut nusuk ataupun zabihah, slaughtering of animal. Jadi yang dimaksud dengan nusuk ialah sacrifice. Sebenarnya semua jenis ibadah yang formal ia memerlukan pengorbanan. Contohnya, salat, apa yang kita korbankan? Masa. Betul? Masa kita korbankan. Kalau zakat, apa yang kita korbankan? Harta. Kalau siam, puasa, apa kita korbankan? Kesabaran, hawa nafsu kita. Kita mengawal keinginan-keinginan kita. Kalau haji, dalam ibadah haji, ni semua kumpul di sini. Pada musim haji memerlukan masa, kurban masa berapa hari? Kalau yang ikut package mau susah, itu 45 hari. Faham? Mau susah ke mau asasah? Bukan mau susah, mau asasah. Berapa hari? Tidak kurang dari 40 hari. We sacrifice. Kalau salat hanya berapa menit, tapi untuk haji, subhanallah. Ada yang ekspres lah, aja ekspres itu 8 hari seminggu. Dan saya pernah buat. Kena jadi tetamu pada kerajaan Saudi. Memang hanya 8 hari ekspres itu. Jadi dari 8 hari misalnya seminggu hingga 40 hari, 45 hari. Kemudian we sacrifice also wang ringgit. Cost untuk haji itu very costly. Tidak kurang dari 10,000. Sedangkan tadi zakat hanya 2.5%. Betul? 2.5%. Ini banyak. Itu untuk costnya, belum lagi kita nak apa dia? Shopping lah. Kalau sekarang banyak shopping. Okay? Bin Daud cerita balik dari Makkah. Tidak lain Hollywood, Bollywood, Tiger Wood dan Bin Daud. Okay? Semuanya wood. Maklumlah dia tinggal pun di Taman Greenwood. Dia sacrifice man. Makan ya Allah dan sebagainya. Kemudian kesabaran. Kalau bulan puasa sebulan aja, itu pun hanya sekedar menahan lapar dahaga. Di sana masuk saja di tabung haji, kerana jaya sudah mula cabaran. Betul tak? Tuan-tuan dan puan-puan, sila datang pukul 10 malam. Terbangnya pukul berapa? Besok pagi. 1 malam. Itu pun sudah mula line up nak masuk bilik ayam. Betul? Datang ke Jeddah, tengok kaedah orang Arab. Ya Allah, sabar. Begitulah. Nak naik lift, kita pula tinggal di tengah-tengah. Okay? Atas, tengah. Akhirnya selalu penuh lift. Betul tak? Subhanallah. Akhirnya kita pun potong queue lah. Masuk saja sudah. Biarkan naik-naiklah. Yang penting itu masuk. Betul tak? Tidak ada disiplin. Sabar. Di Mina lagi. Subhanallah. Jadi nusuk itu sacrifice. Inna salati wa nusuki. Dan ini nampak terselah pada ibadah haji. Dan pada ibadah haji kita meninggalkan dan menanggalkan atribut kita. Orang tak kenal siapa diri kita. Kerana semua manusia berpakaian yang sama. 2 helai kain saja. Kain ihram. Ketika itu tak nampak mana Samwan, mana Safwan. Sebab pakaiannya sama kan, 25 rial aja. Jangan beri mahal-mahal. Pas itu dibuang. Subhanallah. Jadi
Inna salati wa nusuki. Semua kita lakukan itu sacrifice. Kenapa? Itu kan part of our life. Dan bahkan kenapa orang nak pergi ke Makkah selalu ditangisi? Kalau anda pergi ke Jordan, ke Jepun, ada orang menangis tak? Ada tak? Tapi bila nak pergi ke Makkah, mesti orang nangis. Kerana seolah-olah bila orang pergi ke Makkah itu mungkin pertemuan yang terakhir. Dan kita sekarang 8 jam aja kan. Dulu berapa bulan atau kita naik ke Makkah? Naik kapal dari Kelang ke dari Johor 3 bulan. Kadang-kadang dibuang di Laut Ceylon tu ya. Nah, yang mati itu meninggal 3 bulan. Maka kita seolah-olah berpesan last minute berjumpa dia. Hingga hari ini saya pun kata begitu emosional orang kita. Tapi kalau umrah tidak kan, kuranglah orang tak menangis. Tapi kalau haji, tengok di Kelana Jaya kalau musim haji, yang pergi hajinya seorang aja, tapi yang menghantar dia 2 kampung. Ya Rabb ya Karim. Kenapa? Itu ada nilai emosional di situ. Seolah-olah dia kan meninggal. Dan memang sudah ready. Contohnya ketika pakai kain ihram 2 helai itu, sebenarnya psychologically dia sudah ready to die. Bukan kita kalau mati pun hanya pakaian macam itu. Maka tidak boleh yang berjahil. Subhanallah bagi kaum lelaki. Mani dia sudah bersedia wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Untuk siapa? Allah. Jadi ayat ini menjelaskan definisi ibadah. Isunya, mari kita bertanya. Mungkin ialah salatku dan haji aku mungkin sudah untuk Allah, alhamdulillah lah. Semuanya lillah. Tapi bagaimana dengan hidup? Adakah seluruh hidup kita, sistem hidup kita, pernafasan kita, dari kita mulai tidur hingga bangun, bagi tidur lagi, adakah semuanya ikut sistem Allah? Yang ini kita perlu mengkritisize diri kita dan memperbaiki. Adakah cara kita bercakap, isi dan kontennya mengikut cara-cara yang ditetapkan oleh sistem Allah melalui lisan Rasul? Bagaimana cara kita mencari rezeki? Adakah mengikut sistem yang dibuat oleh Allah ditetapkan dalam Quran? Ketika kita bersosial, ketika kita berpolitik, ketika kita berpakaian, ketika kita berbudaya, apakah kita sudah mengikuti sistem Allah yang semuanya lillahi rabbil alamin, yang tiada sekutu baginya? Atau masih ada dalam hidup kita a certain part yang mungkin belum lagi mengikuti? Jadi ayat ini kita we declare 5 times, tidak kurang dari 5 kali di depan Allah. Dan ingat, Allah merekodnya, dan nanti di akhirat Allah akan meminta pertanggungjawaban kita. Lalu nanti antara ucapan kita dengan track record kita harusnya sama. Saya bimbang, lain yang dicakap, lain pula yang dibuat. Ini yang kita bimbang. We thought sekedar hanya baca doa iftitah. No, itu our declaration di depan Allah. Betul ke salat kita sudah untuk Allah? Betul ke nusuk haji kita atau masa kita nanti bulan Zulhijjah mengorbankan hewan itu untuk Allah? Atau ada udang di sebalik lembu? Harus hati-hati. Okey? Semua jenis ibadah. Lalu yang namanya ibadah, ada hadis di sini dirujuk pada muka surat berikutnya. Rasulullah menyebut ketika ditanya apa itu ihsan, kata Rasulullah, ihsan ialah bahawa engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya sekalipun, sebenarnya Allah sentiasa melihat kamu. Duka cita kalau ada umat Islam merasa dirinya diperhatikan Allah masa salat saja. Lepas itu dalam dunia dia yang lain seolah-olah Allah tidak melihatnya. Saya hanya sekadar bagi contoh. Informasi ini saya dapati dari salah seorang saudara kita di Ampang. Saya tak akan bagi nama lengkap dan nama syarikat dia lah ya. Isunya
hamba Allah yang punya satu syarikat, ada 2 orang klien. Semasa masuk ke zuhur, mereka salat. Salah seorang dari klien tu mengimamkan salat, dia berjamaah. Lepas salat zuhur, diteruskan meeting. Dan si imam tadi sedang meletakkan on the table cash 200,000 supaya hamba Allah ini meneruskan projek. Terperang dia. Hey brother, kita baru saja solat dan inta mengimamkan. Apa yang kita buat ini? Kamu lah men, tadi solat, sekarang kita tengah bisnes. Apa hubung kaitnya bisnes dengan agama? Ini real, bukan cerita imajinasi. Untuk apa dia salat? Salatnya zero, no point. Aneh. Dia salat tapi tidak mampu meninggalkan benda yang haram. Tengok, ada contoh di sini, hadis Nabi di bawah ni. Okay. Betapa ramai orang yang mengerjakan salat, habuan yang ia terima hanya apa? Penat dan lelah. Betul? Di tengah-tengah tu. Nombor 3, teks bahasa Arab ni. Ada tak? Kam min qaimin. Ada tak? Ya, di bawah ya. Betapa ramai ada orang yang salat tak dapat apa-apa dari salatnya kecuali apa? Penat dan lelah. Kenapa salatnya? Kerana salatnya sahun. Yura'un fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Apa? Seperti salat tadi itu. Mengimamkan salat, dia bagi rasa. No point, dia dapat penat saja buat. Oleh Allah tidak diterima salat. Salat yang sebenarnya yang diterima oleh Allah, rujuk surah 29 45. Kalau kita lepas salat dan kita terjaga terpelihara dari perbuatan fahsya dan mungkar, itu indikasi bahawa salat kita diterima Allah. Saya bagi satu contoh, salat, belum lagi zakat, puasa dan sebagainya. Surah 29 45. Apa bunyi ayat? Wa aqimis salat. Saya nak baca dari situ. Teruskan. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Terima kasih. Baca terjemahan makna ayat daripada wa aqimis salat, dan dirikanlah dan laksanakanlah solat. Okey. Semua solat itu mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Sesungguhnya solat yang diterima Allah, indikasinya apa? Dia akan mencegah orang yang solat tadi dari perbuatan keji dan mungkar. Macam mana dia lepas solat dia bagi 200,000? Cash on the table, bukan on the table, supaya dia luruskan. Berarti solatnya hanya dapat penat dan lelah. Tengok di bawah lagi. Ini ada hubungan dengan puasa kita hari ini. Di bawah tu, betapa ramai orang yang berpuasa, ia tidak memperolehi apa-apa ganjaran dari puasanya, melainkan apa? Lapar dan ada tak orang macam ni? Na'udzubillah, jangan kita masuk ke sini. Ini orang berpuasa tak dapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dahaga. Maknanya Allah tidak terima puasa. Kenapa? Kata Nabi apa? Mafhum sebuah hadis. Sini ada tak? Contoh hadis. Dalam sebuah hadis bunyinya, sesiapa yang tidak mampu meninggalkan berbohong dan tidak mampu meninggalkan perbuatan berbohong itu, maka Allah tidak memerlukan sedikit pun dari puasanya itu. Hadis sahih. Man lam yada' qaul az-zur, barang siapa yang sedang berpuasa dia tidak mampu meninggalkan perkataan yang tidak senonoh, yang tidak berfaedah, perkataan yang bohong, dusta, maka Allah tidak menerima, Allah tidak memerlukan puasanya sedikit pun. Maka itu
Puasa bukan hanya menahan diri dari makan dan minum, termasuk menahan lisan dari perkataan-perkataan yang tidak baik. Anggota badan, telinga, penglihatan, semua harus berpuasa. Ini latihan dari Allah. Malang ada orang yang berpuasa tetapi berbohong jalan terus. Jangan-jangan dia jual kuih muih bazar Ramadan, tapi mungkin dia menipu pada pelanggan, sama ada harga atau bahan-bahannya. Ada tak? Kemungkinan ada. Kesian. Ini orang yang berpuasa hanya ikut tradisi, yang pada sisi Allah 0 point. Orang puasa tapi tidak salat, ada tak? Ada tak? Aneh kan? Puasa tapi tidak salat. Dia puasa tapi dia telanjang, ada tak? Hari-hari telanjang, menedahkan aurat, ada tak? Aneh kan? Aneh binti pelik, tapi memang itulah kenyataan. Puasa berbohong terus, puasa ambil rasuah. Aneh. Berpuasa judi, sebab kedai 4 nombor ekor dan 6 nombor ekor tetap dibuka. Ada yang lain up. Beberapa tahun yang lalu waktu saya tinggal di Selayar, saya nampak ni muka macam orang Muslim. Saya try lah, Muslim ke bukan. Anak saya kata, "Pak, kenapa nak pergi situ tu kan kedai judi?" Nampak ada macam orang ni, macam orang Muslim nampaknya. I want to know lah whether he's Muslim or not. Confirm. Assalamualaikum cik. Waalaikumsalam. Allahumma salli ala Muhammad. Confirm lah dia salam Allahumma salli ala Muhammad. Confirm lah dia. Puasa tak sedar. Alhamdulillah bang puasa. Ni tengah apa lain habis ini? Bang, jangan campur tangan bang. Ini duit saya, wang saya. Berambuslah bang. Dia tengah puasa tetapi lain lah. Judi betul. Kesian. Dia hanya dapat lapar dan pastikan supaya siam ini menjadi alat bagi menghapus dosa-dosa kita yang lalu, dengan syarat, 2 syarat. Nabi menyebut, sesiapa yang berpuasa kerana imannya kepada Allah, semata-mata imannya, taat, tunduk dan patuh pada perintah Allah. Keduanya, demi mengharap pahala dan ganjaran dari Allah, maka dihapuskan dosa-dosa yang telah lalu. How great is the reward. Kita berpuasa, pastikan puasanya imanan wa ihtisaban. Ini 2 syarat. Iman, kerana iman kita taat kepada Allah. Sebab Allah dalam Al-Baqarah 183 berfirman, "Wahai orang-orang yang telah beriman, telah aku wajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana pada atas umat yang terdahulu, supaya kamu bertakwa." Ya Allah, sami'na wa ata'na. Kerana iman. Kenapa kita puasa? Sebab kita mematuhi perintah Allah, beribadah kepada Allah. Itu bukan puasa seperti orang lain. Kenapa engkau puasa mat? Saya tengok bang, tak ada gerai makan lah siang hari, semua tutup. Sudah, daripada saya lapar, sekalian niat puasa je lah. Misal, you pula kenapa puasa ni? Saya nak kuruskan badan lah bang. Puasa ni badan saya dah turun. Jadi bukannya kelillah, tapi li badan. You pula puasa apa bang? Bang, saya nampak Jabatan Agama Islam pusing hari-hari bawa van jenazah bang. Siapa yang kena cukup tu, yang tak puasa, masuk ke dalam van jenazah. Takut bang. Jadi kau puasa untuk apa? Untuk van jenazah. Bukan lillahi rabbil alamin, tapi li van jenazah. Misalnya lah. You puasa mat? Puasa bang. Kenapa? Saya tengok orang ramai puasa. Ikut aja lah. Orang ramai puasa, saya ikut. Semua jenis orang macam ini tidak akan mendapat pahala yang begitu hebat. Jadi dalam ibadah ada 2 syarat yang patut kita penuhi. 1, ikhlasun niyah. Niat kita mesti ikhlas, hanya untuk Allah, lillahi rabbil alamin. Yang pertama ialah dari sudut niat. Tadi sudah disebut ibadah.
Antaranya ucapan dan amal. Niat mesti kerana Allah. Ini ibadah lillah. Ya. Kalau tidak lillah, hanya dapat lelah. Penatkan lelah. Kedua, supaya ibadah kita sah dan diterima oleh Allah, yakni berpahala, kita mesti mengikuti, mencontohi, meneladani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni dua syarat. Kalau dua-dua syarat ni ada, dan ibadah itu diterima. Apa dalilnya Safwan? Saya bagi dua ayat. Banyak ayat sebut. Yang pertama surah 98 ayat 5. Surah 98 ayat 5 ini tentang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah hafal ayatnya. Surah Al-Bayyinah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Itu dalil pertama tentang ikhlas. Kedua, rujuk surah 39 verse 2 and 3. 39 2 and 3. Di tengah-tengah ayat yang kedua. Surah Az-Zumar 2 dan 3. Di tengah-tengah ayat cari kalimah fa'budillah. Ada tak? Fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Sambung ayat ketiga. Ala lillahi dinul khalis. Itu dalilnya. Sembahlah Allah dengan mengikhlaskan niat. Ingat, agama yang murni daripada syirik hanyalah agama Islam, agama Allah. Okey, dalil berikutnya. Please rujuk surah 18 ayat 110. 18 110. Al-Kahf. Surah Al-Kahf ayat 110, last ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Next ayat yang saya nak rujuk sebagai dalil. Tinggal rujuk. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ. Yang pertama, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Yang kedua, وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Terjemahan makna ayat ni, maka barang siapa yang mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, mendapat keridhaan Allah, maka dia wajib memenuhi dua syarat. Yang pertama apa? Ialah mengerjakan amal soleh selari dengan mencontohi sunnah Nabi. Yang kedua apa? Dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadah kepada Allah. Apa maksudnya? Ikhlas. Dua syarat. Ikhlas dan mengikuti, mencontohi ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam kita Muslim beribadah hanya kepada Allah, keduanya mengikuti, mencontohi, meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil berikutnya surah 67 2 dan 3. 67 ayat yang kedua saja, ayat yang kedua. 67 ayat kedua. Surah Al-Mulk atau Tabarak. Bismillahirrahmanirrahim. Second ayat. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizur rahim. Terjemahan mana ayat? Dialah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Untuk menguji kamu, siapakah? Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya? Itu dia. Siapakah di antara kamu yang lebih baik amalannya? Seorang tokoh tabi'in, nama beliau Fudail bin Iyad, semoga Allah merahmati beliau, ditanya oleh orang, apa maksud firman Allah, siapakah di antara kamu yang paling baik amalannya?
Beliau kata, siapa di antara kamu yang paling betul amalannya? Tuan Syekh, apa maksud betul? Maksud betul ialah yang pertama, ketika kamu beribadah, melakukan kebajikan kebaikan, niat kamu hanya untuk Allah, tidak untuk yang lainnya. Kamu terlepas dari riya, ini ikhlas. Kedua, kamu terlepas dari bid'ah, maknanya kamu ikut sunnah, ikut Nabi SAW. Inilah dalil dua syarat untuk beribadah. Satu, ikhlas. Kedua, mengikuti Nabi SAW. Sebenarnya dua syarat ini indikasi dari tuntutan dari asyhadu an la ilaha illallah, ikhlas. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, apa? Mengikuti, menuruti Rasul. Jadi dua kalimat syahadat itu menuntut kita untuk mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah. Kedua, jangan beribadah kecuali mengikuti siapa? Petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini. Jadi selama ini kita ibadah kadang-kadang tidak ikut Rasul. Ikut siapa? Datuk nenek moyang. Siapapun sila ikuti, tetapi dengan syarat apa? Dia selari dengan Al-Quran dan Sunnah. Menurut pengetahuan anda, Rasulullah pernah bertarawih tak? Rasulullah ada buat tarawih? Of course. Nabi dalam sunnahnya, ucapan Rasul tadi sudah saya sebut, barang siapa yang bertarawih qiyam Ramadan kerana imannya kepada Allah, semata-mata mengharap ridha Allah, niscaya diampuni dosanya yang telah lalu. Oh, tarawih ini boleh jadi alat menghapus dosa kita. Tapi syaratnya tadi, cara tarawihnya ikut Nabi. Jangan ikut orang jauh di Kediri itu, masuk dalam Guinness Book of Record. 23 rakaat dia bantai berapa menit? Wow, luar biasa. Rasulullah pun tak mampu. Dengan bangga, kami sudah mengerjakan ini 160 tahun yang lalu. Kami akan pertahankan kebiasaan datuk nenek moyang kami. Oh, agamanya datuk nenek moyang, bukan agama Rasulullah. Tidak diterima. Kita semua belajar, salah satu syarat sah salat ialah tumakninah, betul tak? Ini apa kata Rasulullah? Seburuk-buruk pencuri ialah orang yang mencuri dalam salat. Bagaimana maksudnya? Ketika rukuk dan sujud macam ayam mematuk mati. Na'udzubillah. Ikutlah cara Rasul dengan tertib dari awal hingga akhir. Ketika Rasulullah tarawih, adakah Rasulullah atau para sahabat bingit dan bising? Gitu. Seperti masjid-masjid di Jawa lah, selalu bising. Kononnya kata mereka bersolawat di masjid Jawa antara rakaat dengan rakaat. Di sini tak ada lah. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, oh sallallahu alaihi, Allahumma salli alaihi. Oh, begitu. Bising antara rakaat ke rakaat. Sini tidak ada, hanya di Jawa. Apa Rasulullah macam itu kan? Dari 2 rakaat ada salawat kononnya, 2 rakaat ada salawat. Nanti anda pergi ke Jawa lah, di Jawa itu ada, sini mungkin tak ada. Apa Rasulullah buat macam itu? Tidak. Umar ibn Khattab ketika beliau memilih Tamim Ad-Dari dan Ubay bin Ka'ab untuk mengimamkan salat tarawih, apakah ada di selang-seling itu apa yang disebut sebagai salawat? Ternyata tidak. So kalau begitu kita ibadah ikut siapa ni? Ikut tradisi. Ini sudah menjadi tradisi kami. Bukan hanya sudah sebati, tapi sudah jadi berapa bati? Berbati-bati. Maka itu sensitif. Bila twist saja itu, oh mengamuk orang. Padahal syarat ibadah agar diterima oleh Allah selain daripada ikhlas, tadi apa yang kedua? Mutaba'atun Nabi, mengikuti Nabi sallallahu. Jadi sekali lagi kesimpulannya, saya mestilah muslim di sudut ibadah, ikhlas kerana Allah. 2, mutaba'atun Nabi. Jangan ibadah ikut gaya sendiri. Ikutilah Rasul. Dalam konteks salat, Rasulullah mengatakan, salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Dalam konteks haji apa?
ambillah cara manasik haji kamu daripada aku, kerana tahun-tahun berikutnya aku tidak akan mengerjakan lagi ibadah haji. Rasulullah menunaikan ibadah haji berapa kali? Sekali. Kita 17 kali lawan Taufik. Allahu Akbar. Tapi apa katanya, di akhir zaman orang beribadah haji jutaan bilangannya dibandingkan dengan generasi sebelum kita. Tapi yang hajinya mabrur berapa orang? Allah, bukan mudah. Dan Nabi menyatakan pahala haji yang mabrur itu apa? Syurga. Subhanallah. Nabi sudah menyatakan al-hajjul mabrur, haji yang diterima oleh Allah, laisa lahu jaza', tidak ada pahala baginya illal jannah, melainkan syurga. Allah. Tidak ada ibadah yang lain yang diberi good news Rasulullah directly lepas ibadah dihubungkan dengan syurga kecuali haji. Dan saya sudah sebut tadi, kita sacrifice masa, wang ringgit, tenaga, kesabaran, everything ada di situ. Subhanallah. Barangkali kebanyakan bukan haji mabrur, haji malbro. Haji malbro. Malbro itu nama rokok ya. Allahu Akbar. Dulu di Indonesia ramailah yang grup-grup kecil kena tipu tahun 80-an. Bukan haji mabrur, haji apa macam? Haji Kuala Lumpur, sampai Kuala Lumpur saja. Terus tu balik. Yang satu pula haji Singapura, hanya sampai Singapura. Dia memang baliklah, tidak balik on time masa itu kerana tipu. Oleh syarikatnya dibiarkan di satu tempat. Alasan macam-macam. Bila musim haji balik, mereka pun balik. Dibelikanlah sejadah satu, apa-apa. Dibelikannya di mana? Di Jakarta kan ada pasar Tanah Abang. Tanah Abang di situ juga ada. Kurma semua dibawalah balik. Maka orang kampung tu, oh marhaban, marhaban haji, padahal haji Singapura, haji Kuala Lumpur. Itu tahun 80-an masa saya belajar masih ingat sih. Termasuk yang kena tipu tu orang kampung saya lah. That is why saya